Sentimiento 2014. Esta noche Producciones Oriano, Producciones Mendoza y toda la banda hoy presente. Y bueno, damas y caballeros, rápidamente vamos a comenzar a bailar con la música perrona. Esta noche para saludar a toda la banda que ya nos acompaña. Esta noche para saludar a mi compadre Sonido Destructor, a mi compadre Sonido Phantom, también a la Morra Barcenas y a todos los sonidos de los diferentes estados que nos acompañan. Esta noche para mandar un saludo bien especial para mi compadre el Juanito de la salsa. Esta noche, damas y caballeros, vamos a bailar la música perrona. Esta noche se titula y con este tema, damas y caballeros, vamos a sacar la chica más bonita, más hermosa de la noche. Esta noche se titula esta noche la cumbia en América. Vamos a bailar sabroso. Oye, qué sentimiento, qué ritmo. Esta noche la música colombiana. Esta noche la presencia, la calidad y el estilo en el sur de Filadelfia. Eduardo Moresco, sonido. Oye, qué sentimiento. Dice este 14 de marzo, en el nuevo rodeo, aniversario, sonido Elizalde. Viene desde México, desde la Ciudad de México, sonido Campaney, sonido Slaver, sonido Super Dengue, Nueva York, y compadre Oriano, sonido Berky, sonido Santo, Disco Móvil San José, toda la banda, en el nuevo recreo. Vengan los tambores. Esta noche la Morra Barcenas y toda la banda, 100%. Escúchalo, Destructor, porque yo soy. Venga, los Transformers. Esta noche la cumbia en América. Esta noche Producciones Phantom y toda la banda, toda la bandera en Delaware. Dice, ya venimos, ya llegamos, toda la banda, ya nos reportamos. Esta noche para todos mis hijados, todos los niños de Cristal, toda la M18, Incorregibles y toda mi banda en el sur de Filadelfia. Esta noche Producciones Mendoza, Producciones Oriano. Esta noche la presencia de sonido. Oye, qué sentimiento, qué ritmo. Esta noche la música perrona.
noche la cumbia en América. Esta noche para el Chaguar en Sandy, sonido la taima, toda la banda, en Delaware. Esta noche para sonido Perkins, para sonido Mr. Gasper, para sonido Arcoiris, para mi compadre Superboy, que se le quedó su carro a medio camino. Mi compadre Superboy, mañana nos vemos en la frontera. No en la frontera, en el elegante café, Producciones Medina. La presencia del sonido Potencia Latina, la presencia de mi compadre Nicolás Ricardo, sonido Superboy y el mano a mano con Fanático Latino y la empresa, el sonido a toda la gente que nos acompaña. Ya camarógrafo, córtale el video, porque si no, no lo sabemos en YouTube. De género, hoy para saludar a toda la banda que ya se encuentra presente. Esta noche vamos a tocarnos, esta noche, damas y caballeros, vamos a bailar lo nuevo de la bachata, las bachatas 2014. La música romántica esta noche se llama Solita. Ay, corazón, esta noche mi compadre la rumba ya agarró su chica. Hoy aceptan en casa y yo aguanto el deseo de tenerte otra vez. Dice, ¿para qué presumir? ¿Para qué contagiar? Esta noche salimos con México y acabo de recordar esta noche con toda la banda en Wilmington, Delaware. Esta noche toda la banda Adicta y Ferrata a la empresa de la dinastía de Lasco en el sur de Filadelfia. No importa el peligro, yo te quiero ver. No me importa lo que diga, que por ti ando loco. Pero esta noche, pero esta noche, pero esta noche, pero sale esta noche, pero esta noche, pero esta noche. Pero esta noche, regresa esta noche, serás mía esta noche. Esta noche para mi chaparrita
banda. Esta noche toda la banda. Y el presunto. Esta noche la calidad de sonido. De sonido. A mi compadre DJ Castro Mix, a mi compadre publicidades Rafa, a mi compadre Víctor Temis, publicidades Garocho, para mi compadre publicidades El Guapito, el publicista de sonido Phantom. Esta noche, damas y caballeros, vamos a bailar la música perrona. Esta noche. Vamos a bailar la música nuevecita, la música que tiene bastante ritmo, bastante sabor. Esta noche, escucha las guitarritas. Esta noche lo nuevo de lo nuevo, allá en México. Esta noche el grupazo, Maestros Cumbia, publicidades del Jarocho, DJ Castro Mix, publicidad de Rafa. Oye, como dice, tiene sabor gitano. Tengan las guitarras. Eso porque dijimos que no íbamos a venir, pero ya se la pelaron y estamos aquí. Toda la familia, Martino, Iris, Yuri, Erika, Dona Leti Carlos, 100%, no 1000%, sonido Mr. Pancho, el pachuco del barrio. Esta noche con sonido. Pero vete a grabar, pinche destructor, para allá. Aquí para que te quiero. Esta noche mi compadre, sonido destructor. Ya me soñabas. Esta noche con el Juanito de la salsa y sus pasitos domingueros, toda la banda, niños de cristal, toda la M18, incorregibles. Esta noche los premios sonideros, los Grammys. Y recuerden, banda, este 14 de marzo, nuevo rodeo.
Mateo, aniversario. El sabor Elizalde llega desde la Ciudad de México. Sonido cubaney. En el sonido Slammer, Super D de Nueva York. Viene Salsa Rumba. Viene el guapo de Delaware. Sonido Oriano. Sonido Perkins. El sexy. Sonido Phantom. Disco Móvil San José. Este 14 de marzo. Allá en un nuevo rodeo. Esto no es lo que no baile. La morra Barcenas. La DJ más sexy. Esta noche se llama, se titula Amargo, adiós. La idea perfecta. Maestros cumbia y sonido. Estamos en la presencia, la calidad y el estilo en el sur de Filadelfia. Eduardo Nolasco, Sonidos Nuevo México. Esta noche para mandar su bien perrón, para mi compadre, esa chancla y el señor espectáculo, Sonido de la Rumba y sus pasitos del viernes y del sábado. Tengan las guitarras. Sentimiento. Es mucho para mi compadre. Reducciones Medina y sonido Super Bowl. Mañana nos vemos en el elegante café, el mano a mano con fanático latino. Le voy a romper su tanga. ¿Escuchaste, fanático? Mañana nos vemos en el elegante, la empresa, el sonido. Última rola, ya nos vamos. Y que yo de las guitarras. Esta noche mi compadre. Publicidades de Jarocho, Víctor Temes, toda la banda, allá en Virginia. Esta noche para saludar a mi compadre, DJ Castro Mix, hasta New Jersey, para Función del Rafa, hasta Los Ángeles, California. Esta noche para mi compadre, DJ Power Crazy, hasta México. Todos los publicistas, adictos y aferrados a la empresa de la dinastía de Vasco. Esta noche toda la banda presente en Delaware. Esta noche para saludar a la idea perfecta, el grupazo, Maestros Cumbia. Ya nos vemos. Se va la luna. Qué sentimiento. Dice agua bendita, agua salada. Toda la banda en San Mateo, Canadá, tierra sagrada. Entonces para mi compadre, este Remy, ese Gripín, ese Oso, ese Juanito, toda la bandera, niños de cristal y toda la M18, incorregibles. Entonces para mi compadre y sus transportes de juguetes, el señor Tomás y su sonido destructor. Ya se va la rola.
prepáranos del siguiente sonido. A ver dónde andas, compadre Phantom. Ahí viene el siguiente sonido.